Ҫуркуннесерен Чӑваш Ене балет ӑстисем пухӑнаҫҫӗ. Кӑҫал та куракана Пӗтӗм тӗнчери балет фестивалӗнче чылай ҫӗнӗлӗх кӗтет. Вӑл ака уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче Густав Малерӑн «Титания», Морис Равелӗн «Болеро» премьерисемпе уҫӑлать. Сумлӑ фестиваль куракана 26-мӗш хут тӗлӗнтерме хатӗрленет. Чӑваш Енре балет ӳнерӗ «Жизель» хайлавран 55 ҫул каялла пуҫланнӑ. Ӑна Агреппина Ваганова ячӗллӗ Ленинградри хореографи училищинчен вӗренсе тухнӑ 13 артист чӑваш сцени ҫине кӑларнӑ. Кӑҫал ӑна хитре декорацисемпе пуян ҫи-пуҫпа усӑ курса ҫӗнетсе тепӗр хутчен балет фестивалӗнче кӑтартасшӑн. Воронеж, Пермь, Хусан артисчӗсем ытти тӗрлӗ постановкӑсене анлӑн хутшӑнаҫҫӗ. Ӳнерӗн чикки ҫук-ҫке. Балет фестивалӗн программинче Надежда Павловӑна халалланӑ концерт, Алексей Айги кӗвӗленӗ Арлекинада та тивӗҫлӗ вырӑн тупасса шанаҫҫӗ ҫак уява йӗркелекенсем. 22-мӗш ҫул вӑл республикӑра мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкӗ тесе ирттеретпӗр эпир. 26-мӗш балет фестивалӗ те эпир хамӑрӑн чаплӑ ентешсене халаллатпӑр. Паллах та эпир пурте пӗлетпӗр, Надежда Павлована Раҫҫей балетне тӗнче шайне кӑларнӑ. Унсӑр пуҫне Чӑваш Енче ҫуралса ӳснӗ хӗрсем, яшсем те татах пулнӑ. Сӑмахран, Ефремова Светлана Чӑваш Республикинче ҫуралса ӳснӗ, кайран вара Ленинградский училище пӗтернӗ хыҫҫӑн Мариинский театрта пурнӑҫ тӑршшӗпе ӗҫленӗ. Ирина Желонкина вӑл та Ленинградский училищӗра Ленинград училищине пӗтернӗ хыҫҫӑн Мариинский театрта пурнӑҫ тӑршшӗпе ӗҫленӗ. Халӗ вара вӑл ҫав училищӗра заведующая кафедры пулса ӗҫлет. Гала-концерт ака уйӑхӗн 17-мӗшӗнче пулать. Фестиваль программине кӗртнӗ балетсемпе ҫамрӑксен Пушкин карттипе усӑ курса паллашма май пур. Ҫемьеллисем вара 5 000 тенкӗпе абонемент туянса унта ҫитсе курма пултараҫҫӗ. Театр тишкерӳҫисемпе тӗл пулса тӗрлӗ ыйтӑва сӳтсе явма, балет ӳнерне тӗрӗс сӑн ӳкерме вӗренме тата ытти ӑсталӑх класне хутшӑнма пултараҫҫӗ. Хӑйсен пурнӑҫне балет ӳнерӗпе ҫыхӑнтарас шухӑшлӑ ҫамрӑксене Пермь патшалӑх хореографи училищине вӗренме кайма суйласа илӗҫ. Сумлӑ артистка Надежда Павлова та балет тӗнчине ҫакӑн пек тӗрӗслев вӑхӑтӗнче лекнӗ. Сӑмах май, ӑна халалланӑ кӗнеке кӗҫех кун ҫути курать. Унта унӑн пурнӑҫӗ, пултарулӑхри ҫитӗнӗвӗсем, аса илӗвӗсем, ача чухнехи сӑн ӳкерчӗкӗсем пулӗҫ. Пӗрремӗш хут унпа балет фестивальне килекенсем паллашма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Бахтияр Велиев.